Da vakaukauwa, da kania eso na kakana bulabula. Koya, koya. Sa kua na dabe tu ga volivoli ke, volivoli ke. Teitei mada. Ia, vinaka vakalevu ni bula tamai turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa lesu tale mai na Sureti se Maqa. Ia, na nikua, au sa sureti Nana mada, Nana Maria Solomoni, me vakamacalataki koya mada, marama ni vei, I don't know, koya ga na qai tukuna. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara vei kemuni na turaga kei na marama, ni dau nanamaki tiko na porokaramu qo, na ka e vinaka kina, ni o koya sa lesu tale mai. Oh! Toka ati. Right. Sa gone ko ni Ulecava, dou vata tiko mai kina, au marama ni Taveuni, Natewa. Wele. Vei kemuni na turaga kei na marama dou vata tiko ena siga vinaka nikua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, qo na cakalumi ni veiyasana, na qai vakamacalataka yani vei kemuni. Sureti se Maqa, veitokoni kina o Pacific Island Food Revolution. Nikua, keitou na vakasaqara tiko na lumi. Qo na lumi, da vakavinavinaka tiko na kakana bulabula, kakana ni waitui. Qo na lumi ni vei qo na? Waivuso Veisari mai Lami. Wele, qo na lumi kana vinaka tu. Qo na kena e vakarautaka o Veronica Gusu. Right. Kena ibalebale Veronica Gusu, na nomu ingredients, sa na vakarau vakasaqarai yani qo. Au kaya vei iko, na vakamacalataka yani vei iko na moli, na rocket, na cava. Baleta qo na Sureti se Maqa. Nana, vakamacalataka mada na ingredients vei ira na sarasara tiko mai qo. Ia, vinaka vei kemuni na dou vata tiko mai ena siga vinaka nikua. Raica toka qo na niu. Right. Tolu toka ga na kena niu. Sa kari oti sara tale tiko ga, loba vinaka tu qo. Na siga vinaka nikua. Na lumi, sa sava vakavinaka sara tu ga qo. Ia. Qo na lumi sara ga qo, sara ga na lumi ya. Ma. Oti ya sa qai tiko qo na kena gacagaca lalai, ko dau kainaki tu ni vaikanakana vinaka, e? Ni lumi. E tou kila vinaka tu ga qo o Ouch. Right. Moli, sa musumusu vinaka tu, kena varasa, kena rokete, right. Raica vinaka. Vata kei na kena ginger. Koya qo, o koya me dina. Me hitaka na heart. Ia vei kemuni veiwekani, rogoca, meu vakamacalataka vakalekaleka, lumi ni ra, moli ni Kadavu, ginger ni, qo na ginger sara mai Tailevu, Vugalei, rokete ni Nadroga. Qo na varasa qo, au volia ga mai Taiyavu i Wing Lu. Qo na lolo sara mai Lau. Sa na sova qo, raica, sa na waqa na sitovu, sa na sova na lolo. Au na qai waraka me buebue, na gauna sara sa buebue kina, sa na qai biu mai na lumi me waicala. Au sa na qai stir-taka tiko, qai on tu dua na music. Stir-taka tiko vaya. Ei, ouch, vata na tavioka. Ai, na tavioka se saqa ma awa na. Se saqa tu me macawa sa oti. Tavioka ni Lau malumu vinaka. Kania vaqo, yavu ga e bimu, yavu. Tavioka malumu. Qo ni sere masi baravi. Ouch, tapi. O, Nana, mai na lumi. Sova mai loma qo. Mo nanuma tiko ni ko sa vakasaqa tiko me tiko dua na nomu face towel, raica ni vaqo, au vosi bula tu mada. E? Vata na kakana bulabula. Raica, sa form tiko mai na lumi qo, a raica? A raica tiko, sa raica na? O, totoka, e sosoko vinaka. Sosoko, io. Biu mada ni na varasa. Qo sega ni varasa mai na were, varasa mai tai. Varasa mai tai qo. Oi, tai via. Vanua ni veimasi, na, vanua ni veimasi. O, okay, koya, koya. O, ratou sa kila vinaka toka ga mai, e, na kadua, kadua. Wale na kena ginger, ko kila ko kaya. Koya na ka o kaya tiko, ni ginger e cava, Osman? Na ginger e hit-taka na nomu heart. Qai shake-taka. Qai shake-taka na nomu mind. Kena, kena rokete. Io. Naka, naka. Katakata na sitovu. Kila dau tukuna tu na kena dau. Ni qai vakalelei tu kina na moli. Ia. Joina. Sa qai tiko yani o koya. Dau cava e dau yacana? Qori na tinika qori. Oi, oi, mai vei qo. Loma ni tini. Oi. A sega ni dua ni seo, au sa sega ni lako lai seo, sa volivoli. O. Qo dau kilai kina o ratou mai Ovalau, e, loma i Viti tu ga, e? Qori sara. Ia. Drau sova tale mai vakalailai. Oi, oi, vakalevu. Vakalevu taka sara, vakalevu. Then me tiko vata kei so na flavor. Iko sa na raica ni ko na lumi kaukauwa sa biu ni loma, ni sa na tara na lolo ya. E sa na malumu vakalailai. Lei, awa mada. Qai katakata vei na sitovu qo. Sa kerekere tale tu yani qo na tapi, o mana sa lala sara na kete. Maria, toro ni qo. Raica na lumi qo. Ia vei kemuni turaga kei na marama, raica, sa mai vakayacori oti na neirau vakasaqa. Lumi. O Veronica mai Moivuso. Veronica mai, Veronica, Veronica. Sa lala kete sa Veronica. Veronica, sorry. Mai Moivuso. Vakavinavinaka tiko qo na Sureti se Maqa na veitokoni ni Pacific Island Food Revolution. Ia, vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa sa mai vakayacora oti na vakasaqalumi ena siga nikua. Baleta qo na kakana ga meu kainaka tiko qo na kakana mai waitui. Qai vata kei na kakana mai na were. Raica qo qai mix tu kei na moli ga mai na were. Ni raica mai combine vata qo. Iko healthy living, se o kakana. Kania na kakana bulabula. Sa daru na tovolea mada na lumi qo, se vaivi na kena kanakana. Lumi ni ra, moli ni Kadavu, rokete ni Nadroga, tavioka ni Lau, na niu ni Tailevu. Ia, keirau sa na tovolea na lumi na siga nikua, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece sara na sema tiko mai. Ni vakamuria tiko mai na Sureti se Maqa. Tovolea mada. Veiciba sara na ka ni liu. Au sa dead. Me yacova na gauna eda na veirogoci tale kina, totoka vakaoti na kena kanakana, na taste, nanuma tiko. Kania na kakana bulabula waitui, se ko e vakarautaki vei iko na qele. Na vakavinavinaka tiko qo na Sureti se Maqa, Pacific Islands Food Revolution. Rogoca na wekaqu, kevaka iko vinakata mo kila na kena itukutuku matailalai se na ingredients ni so tale na kakana se gona ena noda vanua. Qo na Pasifika. Pasifika. Rawa ni siko ga yani ena pacificislandfoodrevolution.com. Toka kina na itukutuku matailalai ena veikakana i vanua, i wai, rawa ni vakamuria ga mai vale, vakasaqara me kedratou i vale. Qo na Sureti se Maqa ena veitokoni ni Pacific Islands Food Revolution.